â ni, teulu bach ni, am wneud cacenni. So, y peth cyntaf da ni am wneud ydy, obviously, da ni gyd i golchi dwylo. Ti'n golchi dwylo? Golchi dwylo? Ie, da iawn. Yr ail ddyn genod os gennych chi neu hogio, os gennych chi gwalliau hir, dyrwch o i fyny. Da ni eisiau dim gwallt yn y bwyd. Okay, so be da ni am wneud heddiw ydy good old fairy cakes, right? Mae'r recipe mor hawdd, da chi ddim i, dwi'n gallu just deud o, chi dwi wedi cofio fo ers fi'n hogan fach, okay? So, be da chi angen ydy 4 ounce o caster sugar, 4 ounce o menyn coginio fel stalk neu rhywbeth fel yna, 4 ounce o self-raising flour, a 2 oil. Okay, so dwi'n cofio bo fel 4, 4, 4 a 2. Mor hawdd o hynna. Okay, so be da ni'n neud cynta ydy, Jago, dyra, y siwgr yn y bowlan, please. Mae'n boil. Fewn y fo, i gyd i fewn. Yna ni, da iawn. A big bowl. A wedyn menyn. Ti eisiau rhoi menyn i fe? I want to. Fewn y fo. Sticky. Reit, rwan, da ni angen neud sŵn mawr. So, da ni angen cymysgu hwn i gyd efo'i gilydd. So, ti eisiau gafel ar fama, Jigs? Gafel ar hwnna. Cymysgu hwnna rwan, tan ma'n edrych fel yna, mae gyd i mynd fewn at ei gilydd, cymysgu fe'i gilydd. Rwan, Jago, be da ni'n neud, da ni angen tynnu'n fwyaf. Iawn? Ok, so geid Jago neud un, a wedyn Jiw neud y llall, so, gafel ar y wy. Ola, wedyn ti'n mynd. A fewn o fo. A big man. O, llanas mawr, diolch. A Jiw, ti eisiau neud un? Another big man! Nes arall, da iawn i fewn â ni. Be da ni angen neud? Da ni jyst angen cymysgu hynna i fyny. And then we're going to pour it in. Okay, so, rwan, da ni angen rhoi chdi bach o blawd. Da ni fan'na. Jago, ti isio? It's getting all over the place. Mae'n iawn. Okay. A chydig bach o'r wy. Ie, a wedyn, da ni'n cymysgu. Jude. It's all twatter. Nid rhoi hwn am hwnna. Mae o'n... Dyna di fan'na, rwan Jude. Dyna fan'na. Da ni'n cymysgu. Da iawn. Dyma ni. Please can I stir it, Mummy? Ie, nhw'n ni'n neud yn y munud rwan. Ie? A di ti wy? Wy fewn. Jago ti am cymysgu. Ti fewn ata. Waw, wei! A wedyn, o'n i jyst rhoi dan ola'r blawd i fewn ar oe. A wedyn, beth sy'n nesaf? Wedyn am wneud efo wedyn. Put it in them little thing. Is in that black thing. Ie, rhoi nhw yn y casing fan'na. Reit da. Oh, Mummy! Okay, so, ddech chi eisiau cymysgu fo tan mae o'n byw fel yna.
so mae'n mynd ychydig bach yn mwy gola na lliw'r menyn, ond ydych chi'n isio cael yr air i gyd allan ohono fo, iawn? Susa, can you just not have that? Yuck! It's not yuck. Okay, just glanhau fo yma i fyny. Cyn i ni wneud y darn hwyl. What is it? Okay. Tell me. Rwan, da ni angen rhoi nhw mewn fan'na. Ie. So, be da ni wedi wneud ydy, da ni wedi rhoi Can I still? just y cwpanna bach fewn i fan'na. Mommy, A wedyn, so da ni'n cymryd un o hein. Wedyn, Jago, ti cymryd y llwy yna. A da ni eisiau rhoi o fewn yn hwnna. Mommy, Da I'll iawn. go. Mommy, and then A another. mae gan ni cael Jude cogo. Yeah. Reit, ta. Hold. Na. Wey. Why did he do it backwards? As fel na, di o'n sticio ar y llwy fel na. Na ni. Neud i beth arall. And then one big one for me. A wedyn, angon, a Jago cogo? Yeah. Ie. Good. So I'm gonna hold it back. Go back. Ne. You go. Whoa! It's sticking to the back. Da iawn. How was it sticking to the back? Okay, so pan da ni wedi gwneud hyn i gyd, lle mae hyn i gyd i fyny, mae'r cymysgedd yma fel arfer yn gwneud 12 cacan bach. Da ni'n rhoi hyn yn y popdir am chydig, a wedyn, nawn ni weld sut mae'n edrych ar y diwedd. It's gonna be really fun. Hi, so mae hyn wedi dod allan o'r popdir rwan. Maen nhw wedi bod yn y popdir am ryw 12-14 munud ar 180 gas mark. Sut ydych chi'n gwybod bod nhw wedi coginio, ydych chi'n rhoi cyllell yn y canol, ydych chi'n tynnu fo allan, os oes na ddim cymysgedd glyb yna fo, ydych chi'n gwybod bod o'n barod. So, amser ar ddilyn. Jago, pa un ti isio? Ti eisiau'r un yna? Gret. So, be da ni wedi gwneud yn fama ydy, da ni'n lyfio buttercream yn fama, reit? So, da ni yn defnyddio'r menyn ar un ni fel y stalk na, da ni wedi gwneud y cacan hefo. Ti'n rhoi lwmp fel fan'na, a fan bynnag da chi'n rhoi o'r actual menyn, da chi'n rhoi dwbl, if not mwy, o'r icing sugar efo. Cymysgu fo hefo'r mixer eto, wala. Neu, gowch chi just wneud icing erbyn i hyn, just efo dŵr a icing sugar. So, be da ni am wneud, Jago, ydy, da ni am cael dollop o hwn dydan. Rhoi ar y top. Ia. And another. Isio mwy? A wedyn, be da ni eisiau ar y top? Sprinkle. Sprinkles, so da ni'n rhoi yn y bowl at y mandala. So, Jude, geith Jago sprinkles. A wedyn mam wneud un i Jude. O, so ti am rhoi sprinkles ar y top yma, Jags? Dyna ni, gawn ni weld Jago. Ti'n neud? Waw, allan nhw, ysgwyd nhw. Dyna ni, Jude, ti eisiau gael? Can I eat it? A ti eisiau rhoi ar yna? Mommy, can I eat it now? Okay, sure, hang on. Dyna ni. It's A good. well done, diolch yn fawr. Now can